E lamba bái, kemera. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نحمده ونصلي ونسلم على رسوله الكريم. أما بعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وعد الله الذين آمنوا منكم وعملوا الصالحات ليستخلفنهم في الأرض كما استخلف الذين من قبلهم وليمكنن دينهم الذي ارتضى لهم وليبدلنهم من بعد خوفهم أمنا. وفي آية أخرى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وذروا ما بقي من الربا إن كنتم مؤمنين. فإن لم تفعلوا فأذنوا بحرب من الله ورسوله. الآية. وفي إنما الخمر والميسر والأنصاب والأزلام رجس من عمل الشيطان فاجتنبوه لعلكم تفلحون. وفي آية أخرى: يا أيها النبي قل لأزواجك وبناتك ونساء المؤمنين يدنين من جلابيبهن. الآية. وفي آية أخرى: ومن الناس من يشتري لهو الحديث ليضل عن سبيل الله بغير علم ويتخذها هزوا. الآية. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: لا يدخل الجنة جسد غذي بالحرام. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من شرب الخمر فمات ويدمنها ولم يتب لم يجد من مات وهو يدمنها ولم يتب لم يشرب في الآخرة، أو كما قال عليه الصلاة والسلام. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: صنفان من أهل النار لم أرهما، قوم معهم سياط وأذناب البقر يضربون بها وجوه الناس، ونساء كاسيات عاريات مائلات مميلات. الحديث. گرامی قدر صدر محترم و معزز علماء کرام، حضرات سامعین عظام و دیگر برادران اسلام، Allah subhanahu wa taala Kalame Hakimottún duwá ayate karima kissú kissú oñcó onorar samne tilawot goráiyi. Sáte sáte Hozrote Muhammod Mustafa sallallahu alaihi wasallamor duwá hádis córif onorar samne. Allah subhanahu wa taalar rahmot korom, toufik ar meherbani óiye ayate karima, hadise Rosul sallallahu alaihi wasallamor samne rakí kissú dini mani hotá boyan goríbar acá. Allah subhanahu wa taala añára bekkúnore iín buzí amol goríbar toufik dan gorouk. Allahumma amin. Wazor mahfil mani ze hono ekkán nam diba de, zodi wazor program diye gorá giyé de, tafsir mahfil hoó, sommilon hoó, Rohingyar huzuri de boro mahfil hoó, honikka góre bariye ekkán wazor mahfil hoó, en hoilé hoó, zikká hoilé hoó, ene wazor alosona gorá, wazor tazkera gorá, wazor boyan gorá. Waz bolte main asol jinis waz óilde Kurane Pak. E Kurane sára hísabe kissú hádis córif, moksód Kurane Pak. Hádis córif Kurane Pakor maáni buzíbolla sáaijjo gorí asé. Ei hísabe Kuran hádis duníyan waz. Iín buzáibolla kissú upoma, udahoron, misal diya za de, iínor moksód Kuran córif buzíbolla. E wazor kitab ibá Allah subhanahu wa taalar fokkóttu nazil gorá giyé de hoekkán main uddecco laf goríbolla, moksód insán zatiye laf gorí fare. Ere bútore ekkán jinis Allah nize formadde, "شفاء لما في الصدور." E Kurane Pake rug dur gore, biyaram dur gore, cefa dan gore. Hoiya manúic, asol manúic bolte, manúic hoite dahá za de córir. Ekkán bútore asé main kolob, ruh zare hoó. Manúicor asol óilde ruh, baáror gán hát, baáror golai, bútoror gín kissú lode dam sói, zorobar mozruf, botolor tel, bairor sói, Utor gán dahá no za, baár gán dahá za. Manúic endilla, baár gán dahá za, bútor gán dahá no za. Baár gán hoó córir, bútor gán hoó ruh. Bazarottú kissú gorí anidde tel, otóba botol plastikor gorí anidde tel. Tel gorí giyé goi, botol loi liyaibo na? Hotá no buzó? Há? Bokil mikká loi liyaibo. Botol anibo na? Háilla botol killa, zamila hoiba lage. Botol dorhari ne bedorhari? Há? Dorhari. Tel tákile dorhari. Tel no tákile bedorhari. Manúic foran tákile dorhari. Foran loi siri giyé goi, botol felaban belai de hore, botol to homos kom bole belai. Ar honikka loi era hamot lagai faribo. Manúic to foran neli gile, en zagat gele de, honikka tuwai nebo ban gari uthi. Ar hoó dofon. Maincór córiror ekkán kodor asé. Etolla ziyót kiyót félai zai no fare. Dofon gorí félon nan córiror bútore ruh asé, insánor ruh. Etolla iyanor ekkán izzot somman rokkáte Islamor niyom dofon gorá. Oinno dórmor maze baze kiyá, illa foran loi córir loi, alok loi, fura Abdul kule dela sila. Ella beci buzurg óile beci fura de. Uggwá tuwar moille, ibare fura dibolla intezam goitte goitte, itar hayat ottu aró lamba somo bacco buli raái. Indiyat endilla. Ek pondit Hindu dórmor otóba Buddho dórmor guru, usor goródde boro uggwá alemottún, Diyobondor. Óde onora dofon goróta, añára fura dibolla. Huzure uttor dedde, juwab dedde. Uttor hoile abbar doin tuwai gula. Ki dedde? Juwab dedde. Me koin bujje de, delai. Apne dedde, moloiye. Ela bujje molo. Hoda onora iman zana manúc, in furari moto jinis. Añára furari, furari bóli. Tuáñrar dilot iman nai, dilor bútore Allar forisoy nai. Tuáñrare furari de ek dóilla. Eta tuáñra ki furari bóli, furari. Añárar imandar musolman, dofina, bútore házana asé, sóna sani maincé galaiyóre ebadot goré. Etolla añára imandar goríle ebadot gorí dami de. Tuáñra ki furari, itta furari. Nok kalile, sul hanile. No moitte. Ahlaki niyom óilde, sóra zagar maze dofon gorí fela fore mili. Añárar ere to sul haniyóre naitar duanot zai no fare. Zeddúr naitar duan eddur sul, eddur foijjonto musolman sul, uore de. Nok kalile dofon gorí fela. Aza insan, insanor córiror part somman gorá. Ei hísabe dofon gorá. Kintu ruhur somporko, ruhur taalluk no táile ar ibá kule raibar nai, gonda sóri zai. Asol zinis ruh. Córir to biyaram ói, ruh to biyaram ói. Córiror biyaram. Inor cefalla cíkacíki goré de táke daktori hoói añára. Beci tojroba táile MBBS. Kiyá gola bicecoggo, tojrobakar. Kiyá sukor, kiyá pak pak asé. Bekkún dorhari mone gorí. Ruhur cefa, ruhur cikitsa goríbolla, cikitsa gora foribo, beci dorhari. Iye, eddur zaibar hotá bad do. Ruhur biyaram din to óibo. Jinisor biyaram zana nai. Dorhastor jinisor fisone bekkúne lain lagaiye. Ruh edde córiror bútore sobse dami. Oinno gín dami boinni de ki edde? Ator, tengor, sukor, córiror dam boinni de. Hona? Ruh dara. Ruh dara. Ruhur cefa, cikitsa keén óibo? Ruhur rog ki? Ín keén gorí dur goríbo? Ín zodi honikka cíkke de óile, íbare daktoror dóil dam no de. Dam beci no de no, dami, dami buli mone no. Hotá lamba ói zaiboi, añí dorhari hotá hoite hoite boro gorí zaiboi, forottú ham butaibo. Ena hotá ya buzón na? Naki buzón na buzón na buzón? Buzón? Hotá buzón no hoiddé? No buzón de bát tulo sai. Bekkúne buzé no. Gom no lagé de. Gom lagé de. Kontho nai. Awaz nai. Aibo kontho. San kul geri bariba. Gada 80 bosór, ze hono jinis, bok 80 bosór, ze hono jinis, tebil banai bosór, kudur kadur, kisóttu rong damari tel zilla gore, ede uore rong diyere, muk dasa rong gore. Ze, añí hoiyum din gadar, kuduk karar gadar moto mone goriba. Kisóttu ebe dozutta na, rong diyere, rong damari zol zolai dibo. Somokom boiye muk sai bari. Thík na bethík? Ehón, en gorile, ami ko gorom. Mashallah. Añí to thík na bethík hoi no fari. Añí to lai bethík ebbaro no hoi. Ebe thík ki hoi usare no hoi. Emon boktattú sondeho asé. Hoi din onno hono hoi manúic to sabi zai. Thík na bethík hoi thík hoi no hoi. Añí age taki tui bele. Thík din hon. To hoi de. Eta lok sore no hoi. Gom no lagile, ruhur biyaram dur goribolla, gaid boi. Nam óilde Kurane Pak. Hoódde hone Kurane Pak nazil gorér de Allaye. قد جاءتكم موعظة من ربكم وشفاء لما في الصدور. Tuáñrar hañsé Forwardegar farmanewalar fokkóttu uggwá nosíhotor kitab, wazor kitab aiccé. Ki goríbo? شفاء لما في الصدور. Sina mani zina no. Hoitte sina, murad óilde kolob. Kolob ói fani, mohol ói hal murad. Hoitte zodi hoó, tirar lagi de maincé, Allah, uggwá gelas ansan uggwá. Háilla gelas óile, uggwá. Hoitte gelas ke yanto óile ki? Fani. Fani. Kuran Córifot lila asé. Hoitte sina, murad kolob. Kolobor rog dur goríbo. Asol rog dur goríbo. Átor, théngor, sukor, hanor, córiror somosto partor maiddome tension óile, hosto lage, nize hosto, oforore hosto no sare. Zedin ham asé, bekkúnore thík gorí félaibo zodi kolob thík ói zai. Endilla hono decor raza zodi namazi ói, ain fas gorí dibo, namaz sára táki no faribo. Azan diya no foribo, mosjid ehene uçí zaibo de mare de. Afganistan. Azanor fore hono hotelor maze manúic nai. Hádde adá hána dito óibo. Ar bad diyóre. Tui hoçé geli? Hoó, amar bil maruf aiyér de. Amar bil maruf mani, bála hamor order goró. Oboidó haz, háraf haz óttu department asé, sorkari bábe. Ítara nomazor thaimot nomaz forer hone, no forer hone, ine dali gore. Etolla ene buai bua, tuai bua, otolor bua, notolor bua, ine zini. Añára félai bát táki. Sorkari bábe añára nomaz no forer, táki no fari. Ahérator duzokor hotá ekká to, ere bidba gele gele. الذين إن مكناهم في الأرض أقاموا الصلاة. Zominor uore hókumot goríbar, cáson goríbar ain suzuk dile, pakka imandar obosta, أقاموا الصلاة, nomazor mahol toiyar goríta. Raza zodi nomazor fokká ói, forza benomazi no táke. Córiror bútore raza óiye de kolob. Kolob zodi Allah manoiya, Allar bálobasa, Allar forisolot goríya, kolob zodi ói, biyaram sára, niruga dil, Arobi bácat hoó de Kurani báca, kolbe salim. Niruga dil. Sára din Hozrot Ibrahim ala nobi alaihissalam Allar dorbarot ruk sára din fon loi formanit ói Allar dorbarot. إذ جاء ربه بقلب سليم. Dilor ruk ki, dilor ham ki? Ar ruk ki? Accá, ari laga. Ator ruk, ruk no buzó bala biyaram. Ator biyaram, dóri no faron. Sókor biyaram, no dekón. Hanor biyaram, hoddin no fúnon, no maton de. Hanor biyaram, no fúnon. Fidor biyaram, cetto neri no faron, fúra uthí de. Fedor biyaram, hádi raái no faron, bomi goron. Há, abar hoi, sókor biyaram, há, ator biyaram, tengor biyaram, fidor biyaram, fedor biyaram, raái no faron, hon bacca gori. Tin lak minit raái no faron. Kolbor biyaram, iman komzur. Akol mon mane buddhi ola, sat boro nizam mane no faron de. Pondit ókkole maton na. Etón mon hoilam de, main jinis kolob. Yián gom óile Allar nobi formadde, إذا صلحت صلح الجسد كله، وإذا فسدت فسد الجسد كله. Gustor tura asé de kolob ibá gom óile agagura gom ói zaibo. Ibá hóraf óile agagura hóraf. Kiyó? Azame kolob iye raza. Córirore goribar Allah kemota diye, fottekkanore hare diye de kolob. Córiror oksore mo. Be aga zorano. Há? Ebene córiror oksore mo kolob. Ehón kolobor biyaram zodde sikitsa goijjó, kolobor biyaram hoibatte ki ham? Buzílo na? Sókor biyaram keén hon no dekí de bái. En buli hone no keén no, hoda ain no fúni de bái. Kintu tohón to sókor hone dahái na. No fúnile biyaram buzé. No deile sókor biyaram buzé. Asán aikke hoda ain bái, to sókor to sókor. Dafta na ar hoda ar hoda goribo to ain. Ato to. Biyaram zanile toi sikitsa, daktor honna bala. Kolobor biyaram no. Biyaram zante ham zana foribo. Ator biyaram keén dóri no fare. Dóron ham diyan zani. Kolobor biyaram zanibolla kolobor ham zana foribo. Kolobor ham ki? Sai tákon. Baccá hotá. من نگنجم در زمین و سما، لیکن گنجم در قلب مؤمنا. Kolob óilde Allah subhanahu wa taalare muhabbot gorí, ar kissúr muhabbot nai dindilla. Kebol Allar bálobasa prodhányo diya zade, ortát Allar bálobasare sób jinisor uorttú endilla kolobor bútore asé. Yián óilde bálobasa kolobor há. Zar dilor bútore Allar bálabasa nái, añçi no fare de théng uddú. Zar kolbe Allar forisoy nái, biyaraimma kolob. Ítar kolob biyaraimma óile, áte théng zeto dhuá dhuá óibo, biyaram táibo. Ki? Aste aste óibo de no, maribo de áte yián zulum goribo. Kolob biyaram táile, théngot biyaram óibo, añçi no faribo de no, añçi no fare de, añçibo de. Raitta ar gis loi gór táibo de. Tar gór ekkán no táibo, ekkán táibo de. Sukot biyaram óibo, ham no goribo, kolob biyaram óile. Ki goribo? Sá foitte ma baf, ar ma baf. Ótara basar dóle giyé goi. Doyar nozore sá foitto. Íte baáre neli, uániyan dóri bulbul dóri fakkar de, hánki tarare sai boita. Asa, asa dóri. Sukot biyaram, ajnabiya begana maiya borosa. Galar ham hon, ki háibo? Kolob biyaram óile biyaram gal, ki háibo? Ziín háile dui sukot za fore, ín. Fán ne, foron ne, halal ne, haram ne, aibare ne, nafare ne, ín idiyo yar. Saba goille háibar. Noóile to bile óibo. En buzibo. Etolla Allar bálabasa, kul boke zamane, zamaiya kolob biyaram sára. Ek kolobor biyaram dur gorí, hoilam de endilla, Allar bálabasa zamaibo de, kolobor ruk táile dur goríbo de, gaid gore de Kurane Pak, Kuran. Shifaun lima fis sudur. Huzur, elayan ar waz cúru. No de zaga nai waz. Din nai, Moulana Abdur Rahim sára, Abdur Rahim sáb tará, ek dine diyan tin nan gora gore. Musolman beci di rokóm salai yaw do. Ere ekkena gori, ere ekkena gori, ere ekkena gori. Osu to bala daktor, gor boi tani bole. Uli tarot, ami utarot, ami hospital de kago chande. Bekko nura, bekko atot. Moulana Abdur Rahim sára mila. Waz goredde mori kengor bútore, ziran nai. Allah. Huzur buzitto beci waz. Ek din, dui din, tin din. Laftat bazaiya, mase ekbar, saftahe ekbar, mosjidot gorer imam sáb tará, hotib sáb tará, ene halka gori fun, oror wan ulanot gorer, madrasar marot gorer, de, ijtema gori zulot gorer, no gorer de asé na? Engori sikitsa gorer, biyaram kiyá no? Horiyar biyaram, sodor, bútoror biyaram gom kano, bútoror biyaram gom óito, ate tenge sutor dike Allar naformani bain óito. Yar bútore, bala burar bútore fuc rakí, baáttu zodi taka golai do, kensar óibo né naki fura óibo? Fuc neilto no di, baáttu zodi fuc futa golai do, neilto no do, bic fani bútore fosi zaibo, kensar. Añárar waze añárar kensar foida gore. Bútore fuli zargói, baáttu cefa no óiye. Hoda bábi, en foicála manúic, añárar maze fuli uiththé, toi ede no faille bidec zati, Singapur, India, Thailand, darhar óile Amerika zati. No bal, no gorí de ham nai, sikitsa bolte. Ar faillum de, diye de osud tin saile, ar gorom bani lakori no kini. Ocúdor fata diye, ei din ocúd diye dán daktore. Gom kiyá no ói? Kagos ekkán forisim. Eriya daktor goi. Hóde iín tula beci ala bala unnoto manor ocúd. Tottú gom kiyá no ói? Ek mas kete goi tui no honne. Hóde hone gorot dene mas sa, daktor sa. Hone gorot dene añí bosine. Ek mas kete goi di na dekí. Ek dine lage. Añí foicá saidde manúic. Ó mari, endilla hotá hára gom óile beri kiyá? Hotá mate. Gom óiye né bol óiye? Kiyó? Ocúd háiye né? Háiye. Ó dóre beniyom. Ocúd beniyom háile Ola saliman. Añárar waz gorá ar waz fúna beniyom óiye dé, somazor maze ola salim aiccé. Ehón fet fure dé. Allahu Akbar. Hodún ar keéngori no goribo, boibar zaga no fai. Háitta hári gori bosí de, tiyai giyóre, eddur dure, engori fúni de ore ekzonor hotá, eddur manúic nizam, ar keéngori fúna foribo? Fúnibar ekkán daktoror fokkóttu diye de niyom, e niyome hábo. Kuran fúnibar niyom asé. Hon niyome fúniba? Hanor maiya fúnbi. Hon niyome fúniba? Bidiyo gorí. Ar dóre dóre ketab to fúniba. وإذا سمعوا ما أنزل إلى الرسول. Ekkán niyom hoi, Allah cíkai der. Gúcona gorer, elan gorer, kiya gorer Allah. وإذا سمعوا ما أنزل إلى الرسول. Pegamborore añí nazil goijjí de zinis Kuran. Ín zeéñtte imandar ókkole fúne, ítarar fúnar obosta hondilla ói zagói dekíba. ترى أعينهم تفيض من الدمع. Sukóttun órarai faní for. Kuran Córif fúnibar cómot sukóttu órarai faní for. Faní fore. مما عرفوا من الحق. Kuran Pake hoiyé de hók hotá. Engori jannot faiba, engori duzokot zaiba, engori halal, engori haram, engori Allah razi, engori Allah naraz. Sob kuc hé Kurane. تبيينا للناس. Manob zatir kollanolla sob hotá hoi. Ín fúni, háine hono óibo zano. Basi bari no hono óibo zano. E hotar uore sukóttu órarai faní. Har hotá fúni? Allar hotá. Beci adijja premika. Nizor mahbuba mashukor hotá fúnile sukóttu faní. Allar zodi ful bálobasa, kolobasa maze zodi e Allar hotá fúnile sukóttu órarai faní nai. مما عرفوا من الحق. يقولون ربنا آمنا. Íntu sukóttu órarai faní fore, Zubanottú ki neele? ربنا آمنا. Ó añár falnewala, faloiya Allah, añí biccác gorí geli. Zar tar nobir maiddome, Kurane pakor maiddome hotá hoiyós, bekkúnor uore añí iman aní biccác goijjí. Toi فاكتبنا مع الشاهدين. Toré sakkí diyé de manúic no de, ere añár nam mane lekí rakí. Tor sakkí dóriya, touhidor sakkí dóriya, tor paigamboror risalotor sakkí dóriya, añár nam mane lekí. ما لنا لا نؤمن بالله وما جاءنا من الحق. Kene Allar uore iman no ainnum? Allar fokkóttu aiccé de hotá kene biccác no goijjum? Hók hotá. أدخلنا مع القوم الصالحين. Kuranor hotá fúnir. Añí Allah lazi rakí, nekkar ókkolor fúañti añáre cámil gorí. Fúnidde nekkar ókkolor cámil goríbolla. Sakkí dóinna no goríbolla. Lazi rakí. Fani no hoibolla dene, sukottu fani bari. E niyome zodi Kuran fúne, waz fúne, Allah formadde, أثابهم الله جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها ذلك جزاء المحسنين. Manúic ókkolore Allah duniyat to duniya, ahératot en bagan dan goríbo, zene hono tension, sirahal tai. Iye اللہ کا اخلاص سے عبادت کرنے والوں کا بدلہ ہے، جزاء المحسنين. Ibá óilde fúnibar niyom. Ehón añára hoói de, e niyome fúni ne waz. Etolla beniyom ocúd bebohár gorí. Mende óite óite fola sali maila goi. Ar din waz fúnilo, zedin waz fúne edin gura no gore biyani. Hone, waz fúne dibo no, goijje dibo de no bole. Ó zaga laf pai. 12ta 1ta fán waz gore, ó zaga tui bere dawot dibolla tuaite giye de, mosjidot tuai no pare. Handa wala ekkán zaga asé ki? Dom. Derori. Beci konthó wala boktobo wala. Enna bozor tar mutta. Awam ikka manúic, Abulla tara. Hái hái gori dawot dite giyé. Añára waz fúni niyeli. Otoba boktobo fisottu waz goille diya. Eba hore, añí ibá tare waz fúnno no óiye. Hóde azzar hóde biya, sodoror górot táki de. Ó, ekkán añára dawot ditam saidde. Ikka zar, 7ta 8ta gori, ibá inti sibe dukka hái. Waz dibi dibi. Ibá awam manúic besara, ibá tuki leha no zane. Hóde no onno waz gore buzzo. Onora mosjid no dilam, te iye no onora mosjid. Ar no, ar no. Mouloi to sabe to onora hore buzzo. Mouloi de diya de. Haru sabe de. Ar namazi mouloi no, ar wazi mouloi. Kichu no sina, so sina, so. Daktar ói no fare, óre ki hábaibo, hát de to ói no fare, ki hábaibo. Tar uore beinna dulilor mola bani. Hoiyé de. Etolla cesta goijjum. Hoóidde jozba loi, aziya buli no, fottí dinolla ekkán matika, bhumika, tamhid, hoilam de, hoóidde niyome waz fúnibo. Allar hañse mon sóro gorí hoiba, Ilahi, تیرے ذات پاک کے پروردگار، تیری رحمتی کا نہیں کچھ شمار، ایک ادنیٰ سی قدرت تیرے آشکار، کہ یہ کن سے عالم 18 ہزار، اے زیبا تجھے یک بڑی سروری، میرے بارے کیوں دیر اتنی کری۔ Allah, tor zat somosto aibottu fak. Tui añáre ki ki doya goijjós, gona nai. Tor kudurotir kirishma saile, icca goronor sáte sáte pura zogot banaiyós. Moris gasor lal moris, hé? Tete gasor horogula, ze gasor egula patar bútore dile 3 bosóre, 4 bosóre dóre. Añí Allah, 60 bosóror bura manúic. Musolman de 60 bosór. 30 bosóror juwan, 20 bosóror hábi. Kolma fori musolman hísabe así. Nam óilde Abdullah, nam óilde Anis Mustafa. Abdullah mani Allar gulam, Anis Mustafa mani nobir bondú. Na, matá uçí dak bondú saile Allah, añáre Adullah ka banai rali. Solin saile lamba bani, zanmen saile accá, enna saile tight fit, esab goille tiyat gori, bát háile bát hái, hozur azan dile no zai, hono maya bondile tikkar mari, haram halal forok no gori, yaba hái, iba hái, agogo hái. Yaba, eba, oiba, iba hoiba ho, eba hái. Enka goille Allah re, nobir bondú hoilam, namman, nobir hono fucak, nobir hono cehera, nobir hono salasol, sunnote nobowi añár bútore nai. Añáre maredde, dadare maijje de, ella ducmon olo ronge, lomi belai, oijje nila cehera saile, iba ki musolman? Naki but puje de iba, oin puje de iba, na Kiristan ne, na Musolman ne, forok gori no fare. Haftar gasot am dórai eman, ze baiyan gasot kela dórai eman buli ga. Nam to Abdullah, Allah tar gulam, gulamir hañse nai, tar nobir bondú nam, nobir torika nai. Endilla zodi name hame bec kom ói, tar nam tamasa. Ene zodi honikkar golot, há? Iyan hara bari? Na, bole, lokka lokka nai, Amir sahab. Iyan bol. Nam golot diya dibi. Omuk zagar lamba siya, ojoni lage. Amir sahab olo bari. Awazi, Facebooke taccé de. Narikol gasot hattol gote dibo. Manúic saite aibo na? Aibo? Kemon gorinei bar óibo? Bekkún aibo? Razotti gol dite aibo na? No aibo? Bideci bigyani gol aibo na? Aibo. Ki hotá? Narikol gasot kene hattol? Iba gila diye tiket kane. Ene no dhar, 1000 tiya tiket. 2000 lo. To saiyum. Tamasa. Ye tamasa. Tamasa ene sohode. Tamasa kake bole? Hare ko bole hoi no paribo. Añára tamasa no sai, hare ko hoi no. Tamasa mane beniyom gora. Maiyafuar ham de bútore takón. Maiyafua ibá hóor sóor oddók oddók félai di oddók rakí. Uore uçíle, buzí giyé, lamot bói gele. Siba sip óita fore maiyafuattú. Ibá tán nelai, ene gorí nasile, tai tai fakkaiyóre aga gorí bekkún, ek sódok deháiye. Inar nam ki? Fue. Foi. Tofa. Sai none cítkale bicá mazé kakku tara gúmati. Ki sai de? Soro soro beniyamor nam tofa. Allah, duniyait maiya añára tofa gora nai. Nazrul Gasas Khattabi Usman, نام عبداللہ، اسم مصطفیٰ، مسلمان ہے، آقا گل حسین تب دشمن ہو۔ Gulazar Ali, duniyait añára tofa zaito. Ete kemot aiyé na? Ar to manúic no aiyé. Kemot aiyé na? Tofa zaito. Ki tofa? Ó bazi, añára to ekbar así de. Tai tai hoddúr tai zagói nari. Dine dui rut dari asé de, inda musolman asé. Añára to fen gura fini, aga gura. Ya hoddúr 90 zai hoddúr bárai de, musolman abadi, añára dóri, inde di. Ar ore maze ekka gori bana. Fara wage binde duro, fusa no tele añára to roti. Ola goro dine, huzur ibar dam 1200, gomma 800, ara 1200. Ara hole mini dekke bilati kutta. Bilati kutta ronge ronge de, dol manúic bole. Nam musolman, solasol Kristan. Nam musolman, ere ere fitala lular dui. Bot muse de mojusir dui. Fara musolman. Hatta gazon nai, kol dui jaman. Ofori na, tai bidesot to manúic lagi de. Bangladesot zabi ne, musolman nam ola, Kristanor gula ola, zappun na fur utte de Buddho, enda musolman. Aiyo zai. Enda Bangladesh. Bahare. Onno onno musolman dec. Zedin bodoli giye tahzib, sakafot. Musolmani niyom kanun bad diye duniyar samne tofa. Allah rakó. Allah morir gasot morir dórai. Hái, marba. Hatta gasot hatta dórai. Dui ek bosór bad. Añí musolman. 1 bosór, 30 bosór, 20 bosór fore kene musolmanor gula. Allah are no dórai. Allah, dua gorí, کسی کو قطب و قلندر کیا، کسی کو دیا وہ لقب گالا کا، کسی کو عطا کی ہے پیغمبری۔ اللہ، میرے بارے کیا دیر اتنی کری۔ Fottí ham, dui ek mac, dui ek bosóre bodoli. Gulab de ful futot Allah. Ar ho bosór tofa banai rakíbi. Aziya tor Kuran fúnibolla, sina biyaram dur goríbolla, tor forisoy lab goríbolla, tor bálobasa zoma goríbolla. Así, Ramazan nozore sa, are name kame soman. Illa jozba loi fúni. Añárar ekkán niyom de, honikka ki de, mahfilor ayojon gorí ítara tusar. Kiyór sombonde boyan goríle bála óibo? Bicoy, mouzu. Tar ziyán hoó, yían boyan gorí. Hono zagat kiyór sombonde boyan goríbo, hoór na, beyadobi mone goré. Hoó de onek uggwá murobbi manúic, za gom lage ta hoó. En hoile Allah muskil ói zaibo. Kiyá? Añáttu za gom lage hoile, eto dorhari no de hono hotá nai. Ere buli no, ze hono musolmanor somazot hoó no goródde en hotá asé né? No goródde goittó gorólla. Bekkín goródde en hono somaz musolmanor asé né? No mate. Asé? Na, gura guri hoór de buli lage. Na. Sára gorór din sárar de, gora gorór din gorór de. Fúl babe añí, añár górwala, añár somazar, añí así, en hoi fariba de uggwá musolman. Bafe goille nomaz fora no fore. Bafe duniya no goille bou no. Bafe tosbi fore, fuaye botol tane. Yáto fua tokoligot zagói, buijja góror maze, nomaz dua no fore tokoligot boi táke. Fúl bafe mani de. Hodune bála ham gore. Nomaz fore, salat fore, acting gore. Kintu tiañ foisa maincóre di, tiañ not, tiañ lagai ekkena, kissú tiañ cúdi lenden gore. Yián hoi fariba gori, ar noile hondin ki nomaz bad din nakko. Fúl bafe mani gori en hoi din. Tóile bekkín dorhar. Honnán gorí. Etolla ayat foijjí de, waz goríbar kiyá gorí, tin dóronor ayat telawot goijjí. Manúic ere boicce de baáre bútore tin dóilla manúic. Bilainor gura manúic, ar kissú gila juwan, ar kissú gila salor uore boicce de, maincé háitta hári gore, kissú gila maiyafuain asé. Duto uore hótom maiyafuain boicce. Udin one kene hoibo? Itta hono uore uore lamai diye de. Ede zuban maze itta zai. Bahar goro. Maitor ma, botar ma boin ókkol. Somaz geramor bútore waz. Tin sreni. Hoi dóilla manúic? Ek nombor, há? Murobbi. Bura no hoi abar buijjó. Murobbi. Dui nombor, juwan. Tin nombor, maiyafua. Murubbilla uggwá ayat, uggwá hadis. Juwanolla uggwá ayat, uggwá hadis. Maiyafuainolla uggwá ayat, uggwá hadis. Ezzolla duwa duwa, tinnwá ayat, tinnwá hadis córif telawot. Kurane Pak, hadis córif nobir bani. Hoilam de illa jazba rakí. Ín zodi fúno, Kurane Pakor maiddome, ei, háli ta boli lagbe. Age, hoddur tóile bura buri gin hone, ar ekka bakka uggwá biri tiri hái aibí. Hotá bura maincór, kintu juwanottú lage. Bura burir hotá maiyafuattú lage. Abar juwan óile bole burattú lage. Maiyafuar hotá maiyafuar lage, lage, yáttu bare murubbittú aró beci lage. Hono sreni tin dóilla hotáttu bad zai no faribo. Bekkún táiba. Hono bura maincór hotá hoite, uçí dekí faribá zattú, ze zobanottú bura no óibo de sal di uçá. Endilla asóle kar no de, bura no de kar asé, hone no óiba bura. Huzur endilla bála ocud háile, aijjó zuanor dóil, dóil táibi de zuan no táibi. Fuli ore dóil táibi bútore fot fot. Bura óiba, óibar age burar ham ki dúc asé, sini lo, zuan táke. Abar zuanor hotá burattú fúna foribó kiyá? Buraye zuani sab guri aiccé. Ere hono beniyom ham óiye né? Ói táile Allar hañsé touba gori, maf sai gom ói zaibo. Maiyafuar hotá, maiyafua e mojlis solon, maiyafuar loi dorhari, maiyafuar koman bedde, morotfua, sámi ók, baf ók, bái ók, tar loi dorhar. Ei hísabe maiyafua, morotfua, bura, zuan, sob zonolla hotá dorhar. Murobbi hísabe age buralla kiyá gori hoó? Manúic bura óile diyan dine zuan ói zai. Hádis corifot asé. Ek nombor, umor Allah asé. Ói to sorile, dada, ono to bos beci, Allah, ehón bor beci nai, Allah. E biyar, Allah asé, hotá no. Ki bor beci nai, aijja motor 90 bosór. Aró tar lasi asé. Igga garir maze ekbar manúic uggwá hoódde, foto uggwá baijjé giyé de, dehá. Onora sinta no goijjó, onora ekkán hóbor hoi, motor dóra no foribo, Azrail mara giyé. Añára yá fonná gorí diya. Ki re? Ite hóbor hoór bái. Azrail mara giyé. Manúic hóbor, ó zore illa kena hoó? Hoda hoór dar gorom mane ar dadar obosta zai. Kende? Ó dadar boyos óiye 90 bosór. Ehón zaga ekkán madal ódde, ar 50 bosór óilo. E dada zodi Azrail mara hóbor no faito, e ham no goitto. Yían to hoito, onora sinta no goijjó. Bosór lasi. Prai foicá ola manúic. Bura óite, óite, óite gorom mori no fare. Óile hospitalot aníle ambulance-ot. Aníle bidecot. Plane-e bar gorí dibo. Zaite adá gonta. Zai bade dui din bade. Tui ki mori zabi buzó. Niya solo, niya solo. Abar Singapore giyé de. Óde Allah, ismi sani na mara na mara. Ala tai to. Umor Allah asé, bura maincóttu beci. Añáre hoó, maincé hoó de, endilla hosto gorí, kiyólla waz gora, neri ta hon Allah dile, hoó. Añáre hoó de, somaz tom, waz gora sob mori gele, Allah hoó de tui. Usor gorí de mumkin no gele, Toi hoódde, Allah diyé de Kuran ibá hoói diyé, e to añáre dóri diyé. Pakistanor Mufti Mahmud sáb, rahmatullah alaih, ehón Pakistan aiccé de Moulana Fozlur Rahman, Jamiatul Ulama sodor, ibár baf. Binnuri town ekkán madrasa. Ere waz gorédde re, sorkarore zakat don, adó óito no. Yiánor dolil der. Taza dolilot foran. Wal Ei hísabe ahéri niyaz, e saáte dinor maze zok, e kiyal goríyore Kuran Pakor ekkán mujiza. Hoór córe hotá hoi fari. Foila tuáñra ekka hoi fari, no mate. Kintu foila cúru goijjé to doraila. Iba to no matibo bola naki, hom hoi fari. Maze gorí do. Inti hoddúr ke boli do na, kya hai na lage na. Ó monor lalsi bura hal. Arekkán malor lalsi. Manúic bura óile malor lalsi beci ói. Uçánor maze fóñra kummari, fóñrar uore boi diye bura manúic uggwá. Mosjidor muazzin uggwá lefot dakko, onora fóñra ekka dóna, ere panjaganor maze keri dide. Ehón aní dim. Ei. Gorai gorai hoódde, "Nai, nai, na." Óra no didde. Ei. Óra mazi biri bai hoódde, "One boicco diyum ki?" Óra nai hoódde. Iya de mine goris. Óra kya sadi zai. Sadi na. Ekkena gori. Na dede. Bura manci. Beci malor lalsi. Gór bañdí beci. Hoi asé. Hom hora lagi de. Ene gori di. Onikka ze hoile, "Ó bái, onora hore age ekka diyo na, añára mosjidot kam gori diye lo." Hoile, "Aiccó, ene gori di." Wai diye. Ela ere bura uggwá murade bori de, uçánot, ebela hoódde na, ere bole hora asé, hora hora nai. Tor wai wai de, hora wai de. Hoódde mosjidot kam gori bole. Hoódde nai hoódde. Maze no dide. Malor lalsi. Gura hále diyan lalsi. Umonor lalsi. Dui nombor, malor. Ei malor lalsi gori, en bábe mal háma de, haram halal foron no gore. Tiañ zun azun bekkún, tiañ di tiañ lagai maincóre. Foicá ye foicá no hamaile manúic ói no fare. En hoiyóre, házare, cóte, huzun dibe en hoi. Maincóre di. Mosjidor maze moloi hoódde, "Are uwa, onora not do hoódde manúic, tiañ di tiañ hamon, endilla házar ure dun, cótor ure dun, endilla bengkottu tiañ ure tiañ laf diyóre, en lon, in cúri lenden goron, in haram óibo." In háile no ne, in cúri lenden goille, hótib sábe, mosjidor imam sáb, otóba mojlisor waz goijje, huzur uggwá beyan goijje. Kebol haram no, beci marattok saza dibo. Ei manúic to sóni hoór de. Ida ekkena. Giyani kemala, nekami kemala. الذين يأكلون الربا لا يقومون إلا كما يقوم الذي يتخبطه الشيطان من المس. Ekká hotá, asól moidanot Allah ere oinno sudi lenden gorí, tiañ di tiañ hámade maincóre asól moidanot tulibo de, zine bái fol banai tulibo. Maincé deile azu bazu asól moidanot. Zine bade manúic, zok, zok, zok. Ói, moi, ei, mora kore. Añára dóri, añára to mora nai. Asól moidanot hare hoikká ni jaisan nai. Ere kore gele. Asól moidanot dike, ola gole de. Iba hon sá sai, amar sá de sodori sá. E buddí ola manúic, asól hatu ka gore, o duniyat táke, sudi lenden gore, gore, besa kina dói, ahal harai, halal buzi. Ahal harai, Allah hoó de to, ahal hobor asé. Asól moidanot zogot biyadi maincór samne toré añí fol banai tulim. Bacca hotá. Hádis corif. Ó hotá, hotá bái oneri, tiañ di tiañ kamai, amele namaz dua, tahajjud te, magrib te hana asé. Iyan ekkán guna óile, ei, boi. Manúic sáth de. Toba gori gori gori. Iyan betton guna ne, etton guna ne. درهم ربا يأكله الرجل وهو يعلم أشد من 36 زنية. Uggwá tiañ zodi sudi lenden gori há, 36 bar zena goijjé fán, yáttu aró boro guna. Nauzubillah, no foriba. Arek hádis, الربا 70 جزءا. Sudi lenden gori dibar 70 lebelor guna asé. أيسرها, ebbe lamar lebel, asan guna. أن ينكح الرجل أمه. Nizor maar loge zena goijjé fán. Fortom srenir guna. Maar loge guna goijjé. Endilla. Nobi aláihis salam Mehraj Corif billere juzur behestor kissú obosta Allar kudurotir maiddome nobire dahái. Allar nobi formadde, añí deilam de ekkán lobor doijja, rokto. Manúic uggwá asé. Hásar maze uggwá manúic fattór loi tiyari. Manúic baite baite hásar baf faile, iba fattór mari age zeda asé ere di félai. Abar aijja abar di félai. Endilla soler de. Roktor doijja, lobor doijja asé diye. Huzure formadde, Iyan hon? Jibraile formadde, هؤلاء من أمتك. الذين يأكلون الربا. Cúdi lenden goittó de. Onor ummotor bútore ítara saza rokto zora dibo. Saza. Kiyá? Ahérator saza. Duniyar duk loi kissú munasabot táke. Buddí hárai goijjé de, buddí bigari, ór banai. Gorib manúic tiañ di, niyom moto di no faille, ham mazé bani eri, Hañdite hañdite rokto fore goribottú. Kiyá dile? Goribor rokto. Kún sisi háiyos? Tor asól beinalo rokto tasrani. Iín hotá fúni. Cúdi lenden gorí diba, iín bad diba lagi. Allah formade, nosiyot fúni zodi bad de, فمن جاءه موعظة من ربه فانتهى فله ما سلف وأمره إلى الله. Za goijjé ta Allah sailé maf gorí dibo. Samne bar Allah halali niyom sale. ومن عاد, tarforeo firi zodi kene din থাকে, haram óito, en gorí loti aiye, فأولئك أصحاب النار, un jahannam. Duzokot zaibo de no. خالدين فيها, sirahal jahannamot táke. Nel to dito no. Kiyá? Haram ar halal buzile musolman no táke, kafer ói zaibo. Kaferor están sirahal jahannam. E saza. Ehón aiyó. Endilla saza óile, saza ari óibo. Kintu foisa sára to ham no óibo. Bilding bani no óibo. Bala hái no óibo. Bala fori no faijjó. Ar to ubbas kara óiye. Sete bete hái no fari. Moza sára tái no fari. Baha sára fini no fari. Kintu ze mozar uore saza táke, saza ín monot goille moza bad diya. Cúdi lendenor saza mone goriba, duniyar moza bad diya. Kuttar dul. Añárar decót gerami oncole gór hodin asé de, kebar tebar nai, gara banna nai, gara tai. Pidha banaile, cít pidha, dorwaza tai onek tolot, fura di di há. E tolot koi aiyóre, cúndore. Lellare, zibba tibbe leke, uggwá pidha doana, añí tuáñre kutta nane, ki asé, tuáñr táki de nane, intin hole. Buijja bosai, pidha no de. Luri pidha óile, ata siri mela de. Dui pidha dito no sa. Kiya? Dui pidha mel sori pidha. Galar fúlottu deké. Nakire hoó de, ikká goro. Kuñiror muk foribo. Cé, no rakó. Kuñire hoó de gori, cé hoile moto bidoi. Bosóre ekbar bidoi banai. Fottí din no bana. Ar banaibo no, hoói no fari, ze hísabe bukse. Uggwá bujá to. Saári, bujá hoóde no zani. Bujá tole ekkán, hoóre gosó aró fas asé. Fas. Fas sino na? Ondu boi de boi de. Hoske hoske yen melaiyére, gara an meli, uñre matá fari gelo. En hoile to baicca za, uñre. Zai bicce dusar gelo. En gori ura, ita sara no pari holi. Ai, hote fundor tolor bira gelo. Hote na kame bhagor bira. Holi gosor bira. Matá fari zaibo. Dorhar nai, cit fira. No hoile no hoile. Cit fira no hoile zat zaibo na. Bad diye ga. Farar bari, farar bari deki, kutta zodi cit fira bad de, ó musolman, duniyar kamil ól, sodori sab, mahazon sab, duniyar bilasita goribolla, tiya foisa bole mina samoddo manúc, inor saza, haram hoi duzokot za foribo, roktot basaibo, orot dol tulibo, beci beci hotor asé. In zodi monot goro, alor bari hái zodi kuñre fira hána bad de, ahérator azabor hotá monot gori, sud hána bad dile, ek, gura manúcor hotá hoilam. Jowan. Manúc jowan óile diyan hotá jowan. Eto duk gorer ura, ói to foisa hamar tor fuaye. Uggwá sekta mobail sab de, leka no do. Smartphone. Ó hotá kena, tin চার হাজার দাম করে তো, জানা জানা হইব। Video call চলিব, গাইন ফেনে। গাইন ফেনে, গাইন ফেনে। ইংরাজি ইংরাজি তো আর সে দেবে চলে যাবে। গার্লফ্রেন্ড, গাইন ফেনে। Uggwá loi zaibo na, zuan óibo. Allah rahmot goró kobe. Abbure hoiyé de hotá gán. Waran gori, sona buri tanna. Há? Zuan hale ekkena gana bazana inti, inti mone hoó. Yián jozba. Hono zuan nai, satta mobail sara. Ó duri hoijje di mole olo za. Ar hara olo guru guz marinne. Ó tak kena guri, sob mobail ekkena gana guri. Ei. Iyan gari. Ar hara olo guru guz marinne. Thík né bethík? En hoó. Gorur gus marile bendis diyére gom gori. Ami to gorur zora gesi, eto gunari ni. Gana fúno, behaiya gana, tal bazana, biya foge giye, zuan ól zozba, kintu guz maridde gorur guz no, aror gorur no, onor imanor gusor maze gus maro, imanor gujja sari golo. Imanor dam beci né, gorur dam beci? Imanor ki dam hoile, inira, sommelon arekka laibo. Arettun bol gori diyo, wada gori diyo, tinna hotá hoiyum buli, ekkán ekkán kutta kutta hoi di. Bizot to tara manna mari dibo. imanor gus. الغنى ينبت النفاق كما ينبت الماء البقل. Allar nobi formadde, behaiya ganai maincór bútore nefakor sara tule, munafikir gas uçe. Bútore zodi kolobot munafikir gas uçe, ate, tenge, hane, sotok dike, tera fari, nefak ula dil. Imanor sara gujja hari. Ar engori gana fúnidde, dine raite. Ham mai lagai dibo óitai. Kiyóre fúnto no di, zar gór háli táke né. Hó, ei foijjonto, onekkattu munafikir gula, munafikir sara, to fúl uththí de asé né? E bolo, dahá asé, enke sida manúic asé. Engori dahá, huzur hoór deri, endilla misá hotá mone no. E foijjonto engori gana fúnlam de, uggwá sara de fúl no fúle. Fúl te Munafikir sara, nefakor jozba faidul. Munafikor jozba, لا يمسه إلا المطهرون. Ekkán hotá. Zar kolbot nefakor sara uçíbo, ibá Kurane Pakor hotá. Itar kolbor maze no lagibo, dóra foitto no, moza laito no. Iyáre Kuran hadis boyan goredde, prai juwan ól, talib elom, ulamaye keram, din dorozi kissú juwan. Lokkó lokkó, házar házar kilip tani de. Illa manúic ótol duanor maze fore no. Ar zai bosór deki, tin sair zon boiyóre, unga fúl tani zari no. Unikka hoile, hoile yar maze wa somale kene zaiba ne? Za. Tui no zaiba, o da ain nai. Tui kiyót asós? Toóu bala firi aiyé, sóre bad den na. Bad tuwa. Yá to hoton boiyóre, odulake maze goli diyé, niyeli de kengori. Hasa tule, hawar kan jagi bari dile. Moza no lage. Maiyafua nasir dóile, hasa dóile ne maze na? Hasa. Kiya? Aijja sep tep félai gas tulle, ekka mor han na ne? Moza lage. Hoton fúne, o zor nomaz fori, belule ban buli, nozule, gana bazana, foiyot tofa, okule, ala fara dage, Mok fara, Samma fara, Sak fara, duniyar zeddúr hóraf fara bekkún iyót. Hono rait bad nai, kiyamot dage, tofa e tofa. Ar tofa to fottí bar ekkán ekkán tofa. Tofa er zonno bicána Lamar boi buli de. Peinda moto sai buli. Ita aiyé, ar ekkán morkozor mosjid asé, iskulor dage, paharor uore. Ere beci bari añára Cókguzari goríbolla añí loi, añár baf loi giyé, añár baf eilla bozorot aiyé. Ítara untí aiyé, añára intí aiyí. Foricito sakor fua uggwá, Mogor fua hoódde, mamu tarare giyé niki? Hoódde, añára giyé na hoódde. Añára to kiyá giyé, Morkot to giyé. Ítara to giyé, ore giyé buli. Abar zete tar uddin deikké sakor fua giyé, añárar fua kelas 7 ot foijjílam iskulot. Ítar nam Twensi. Añára dubba dubba gat de deikké dite hoódde. Ape, sótala to boro boro sói bala. Sótala to, sótala to hoódde. Sótala to boro boro sói bala. Añára to boro boro sói no. Musolman óiye. Sob boro dile. Há? Bolo. Na musolman? Musolman. Ehón tobligor zate hono manúc dubba gat dile, hodún kema hole asé. One hole, obadi ite sai, añára 18 bosór na gori, e dullam di no fari. Ite sila khali, dullam diye son. Allah. Moulovi óiye na musolmani? En tafasa. Gór bari sóo. No zura. Kiyá masala? Wasot ke zura? Kuran fuille ke zura? Maza ke nala? Zibbar maze plastik berai di. Ere utturi sóor sódo. Nuna zaibo. Hanor bútore behaiya gana fúni. Kolbor bútore zodi behaiya fúni, Kuran fúnile moza laito. Zuri bode. Bol zuri. Ai dua gele daitto zuri. Kuran fúnto mone no hoódde, moza no lage de, telawot goille moza no lage, maáni fúnile moza no lage. Kiyá? Nefakor fúl, munafekir fúl, hoi no fari. سنتے سنتے نغمہائے محفل واہیات کو، خانہ بھرے ہو گئے دل بدمزہ ہونے کو ہے۔ آؤ سنو یہ تمہیں وہ نغمۂ مشروق بھی، پارا جس کے لالہ سے تو اے خدا ہونے کو ہے۔ حیف گر تاثیر اس کی تیرے دل پر کیوں نہ ہو، کوہ جس سے خاشعاً متصدعاً۔ Ek talib elom óile mor, mani gora gori ene buzo. Ekta hotá, behaiya gana fúnte fúnte, hano na óiyo, gidar maza buzani asé. Iye munafik. Arekkán munafik óile gola futte. Ki? المؤمن في المسجد كالسمكة في الماء، والمنافق في المسجد كالطيور في القفص. Munafik mosjid gulile goin fanit mas foijjé. Munafik mosjid gulile fizarar bútore foijjé. Añára mosjid gulile, ek gulile mane goin fanit mas foijjé. Keén bole? Cukkurbare gattala bóta. Otoba ekkena gori mosjidot no zai, ere kissú boyan gora zore. Zasara. Udin hattú moza no gole. To moza zodi gorile, salam dile, salam dile. Ekdin niyot bani diya bole, há, salam dile, salam dile. Taai to kana sa, fizarar bútore bái dile. Imandar, Azan diyé diyé age loi tuli aníbo. Kuran Córif forer, salatut tasbih forer, telawot der. Mas salam diye bade asar tamam boli. Muazzin hoódde, "Mera to nakko, tuñí zano na, asar tamam asé." Noni elaka, Goin Fanittú mas nela goribo na? En buli na, ó mas ól, onogga don kaiyo na, añáttu, añár biyai bera toice, uggwá mas lage de, aibo na ma? Aibo. Kengori ana foribo? Borki di, lalci di, gala bútore borki gore. Tan mari nela. Toi nela gala. Imandarore mosjidottu nela, mojbur gori nela, moza la. Ar to nola, gana banar fas foijje de, mosjidot gom nolani, nefak sa. Gus mari iman gus. Hoilam, jowan olla ekkán, bura olla ekkán. Maiyafuain to kali bela jazba. Kiyá? Cúndor dehá. Allah maiyafuare cúndor banai. Cúndor yián forore deháito sa. Bout bura maiyafuain asé de, santan fura giyé niki, ere ó fura de. Ere, ere, ere bole. Fua giyé, dekí maiye guri bujje bana. Hanor maze ful dile, han guri guri raké. Furnicar dile, enne, iba dahá de, enne, ful dile hannan dahá. Ella maiyafuain cúndor foror samne farar goitto sa, yián jazba. Islame e maiyafuare no deháiba, no deháiba. Forore hefazot gori bútore raiba. Tar nam forda. Befordi goille ki guná, ki somossya, ki muckilat óibo. Kuran hádis bái. Forda kene gorabo? E sombonde alosona goille bout lamba hotá. Ar, aijja hot tarik? 24, 30 tarike hon nombor program ekkán asé. Hásí mikká. No buzó, ekkán hátdá goli giyé de, edin wade incállah. Añáttu boro buzze, ere zuttan aró boro, boro boro bokta duwa ta giyé, boyan gori, onora ta ho. Durud shorif poro. اللهم صل على سيدنا محمد. Bacca ke dua goro. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله تعالى على خير ونور عرشه محمد وآله وأصحابه أجمعين برحمتك يا أرحم الراحمين.